Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibu-ibu, darama, apa kabar ibu-ibu? Beda pertanyaan, beda jawabannya. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan kita pada sore hari ini dalam pengajian rutin yang sering kita laksanakan setiap hari Sabtu. Enaknya punya perasaan majumaah kene. Hari Sabtu sore. Ini minggu keberapa sebenarnya saya? Karena nama begitu di minggu kalimanya. Dalam bisa minggu kagenep apa itu? Yang ayah gitu ya. Ya. Sehubungan di hari ini yang seharusnya jadwalnya Umi ya, tapi hari ini sore ini tidak bisa menyertai ibu-ibu karena ada kesibukan seur PR di budak sekolah doi. Jadi saya mengisi pada sore hari ini mungkin di luar jadwal ya, padahal dan sesuai dengan jadwalnya bahwa kita sore hari ini akan mempelajari tentang hadis. Tapi mohon maaf sebelumnya, hapuntennya punya bukan berarti saya akan mengajari ibu-ibu karena memang bukan ahli hadis saya itu ya. Hanya menyampaikan saja. Mudah-mudahan itu pun bisa bisa dipahami, bisa dimengerti dan bisa diterima oleh ibu-ibu semua. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada sore hari ini kita akan mencoba melihat salah satu hadis arba'in ya. Hadis arba'in itu hadis sabaraha. Arba'in itu sabaraha? 40, tapi sebenarnya ya 42 hadisnya. Nah, karangan sahabat. Imam Nawawi Al-Bantani. Agar lebih jelasnya ya Bu ya, untuk hadis arba'in ini ibu-ibu bisa akhirnya usum searching ya Bu nya, teu harares teu kudu meuli buku, nah teu kudu meuli kitab. Tapi yang saya pakai nya searching nya kitab dua anak komplit. Jadi mudah-mudahan lah ini bisa saya sampaikan meskipun ya tidak banyak sehubungan dengan waktu dan lain sebagainya. Jadi mohon maaf sebelumnya jika ada hal-hal yang kurang atau hal-hal yang ya tidak pada tempatnya, mohon maaf sekali lagi. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Berkenaan dengan hadis arba'in ini, insya Allah yang akan saya sampaikan yaitu hadis arba'in yang kedua, Bu. Karena yang pertama pernah saya sampaikan dulu ya, Bu ya. Ting bulan naung teteh harita. Bakat tinggu Islami jadi hilap deui. Termasuk ibu-ibu juga kayaknya lupa deh. Yang punya hadis pertama tentang apa, Bu? Arba'in. Oh, niat, Bu ya. Berarti itu barho gitu. Biasanya barho. Tenang niat. Nah, hadis yang kedua ini ada 3 hal yang disampaikan di dalam hadis arba'in, yaitu tentang iman, Islam, dan ihsan. Iman, Islam, dan ihsan. Hadisnya cukup panjang, Bu. Cukup panjang. An Umar radhiyallahu anhu aidan qala. Dari Umar radhiyallahu an juga dia berkata. Kenapa pakai kata juga? Ada kata-kata aidon di situ. Kita ingat pada hadis yang pertama yang meriwayatkannya pun adalah Umar, ya, Umar bin Khattab. Hanya teks kalimatnya yang berbeda. Kalau di hadis yang pertama an Abi Hafsin Umar bin Khattab, dari Abi Hafsin Umar bin Khattab. Nah, itu hadis pertama. Di hadis yang kedua ini disampaikannya an Umar radhiyallahu anhu aidon, pakai kata aidon. Jadi 2 kali Umar bin Khattab menyampaikan hadis ini, ya. Hadis yang dikumpulkan dalam hadis arba'in. Jadi hadis pertama disampaikan oleh Umar, hadis yang kedua juga Umar yang menyampaikannya, makanya ditambah dengan kata aidon, ya. Aidon teh juga. An Umar radhiyallahu anhu aidon qala, dari Umar radhiyallahu an juga dia berkata, bainama nahnu julusun, ketika kami duduk-duduk, ya, duduk-duduk inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di sisi Rasulullah. Jadi begini, ketika para sahabat termasuk Umar bin Khattab duduk di sekeliling Nabi, ya kan kalau zaman dulu mah Nabi itu jadi sumber pertanyaan, jadi sumber segala macam. Jadi ketika para sahabat ngariung, pasti di tengah-tengahnya ada Nabi untuk menyampaikan ajaran Islam, entah itu yang sumbernya dari Al-Quran, entah itu sumbernya dari perkataan Nabi sendiri atau hadis Nabi. Jadi dalam misalkan ke ibu-ibu arisan, pasti ayah ketua arisan apanya tanu diriung ku ibu-ibu teh lain batur, tapi ketua. Nah, jadi ayah Bu RW pasti nu ngariungna sana. Tah nu di sekelilingnya teh pasti ngariung Bu RW di lain nu batur. Naon Bu RW dia ngariungna di ditu. Kan gitu. Nah, contohnya seperti itu. Ketika para sahabat kumpul, nah pasti di tengah-tengahnya ada Nabi untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Lanjut. Jadi kalimatnya bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ketika kami ini kan banyak kan para sahabat, enggak satu orang, enggak Umar saja. Yang menyatakannya Umar, tapi yang ngariungnya banyakan gitu ya. Inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di sisi Rasulullah, di sekeliling Rasulullah. Data yaum, pada suatu hari, ya, pada suatu hari, ittala alaina rajulun,
Datanglah seorang laki-laki, ya, ya cenak paling ya para sahabat saha nu datang. Pokoknya datang seorang laki-laki syadidu bayadis sayabi, yang berpakaian putih, sangat putih, nepi ka saking bodasna eta baju jalma eta teh nepi ka bercahaya. Para sahabatnya merasa silau dengan bajunya, putih dan seputih-putihnya, ya. Syadidus sawadis sa'ri, syadidus sawadis sya'ri, dan berambut sangat hitam. Baju bodas, rambutnya hidung, jadi ketinggalan pisannya, kontras tuh Bu, ada hitam di atas putih gitu, pasti kelihatan sekali. Lanjut. La yuro alaihi asarus syafarah, dan tidak tampak padanya, la yuro tidak kelihatan, ya, alaihi padanya asarus safar, bekas-bekas perjalanan jauh. Dan datang lagi tiba-tiba gitunya. Jadi teu apa para sahabat teh saha jelema ti mana, nah urang dinya nah lain gitunya, nah tamu ti mana teu apa, datangnya juga tiba-tiba gitu. Wala ya'rifuhu minna ahadun, dan tidak ada satu orang pun yang kenal. Nah eta datang tamu tadi kenal teh aku. Nah, jadi datangnya tiba-tiba, tidak ada satu orang pun yang kenal saha eta, orang mana, teu apal. Dan tidak ada bekas tanda-tanda dia sudah berjalan jauh. Lamun urang mah nganjang ka hiji tempat bari leumpang Bu, katingali haheona meureun kitu nya. Kelihatan capeknya, paling teu naon Bu? Keringatan nya, kesangan. Sok ibu-ibu nganjang dia kagede bage leumpang. Kira-kira kumaha Bu? Luut liat pesang. Nah ini mah enggak, tidak kelihatan sedikit pun, tidak nampak pada dirinya tanda-tanda atau bekas-bekas dia berjalan jauh. Nah yang jadi tanda tanya kita adalah siapa laki-laki itu? Who is the man? Gitu cek bahasa Sunda namanya. Cek bahasa Inggris, nah saha lalaki eta teh. Nanti balik Bu. Nah, lanjut Bu ya. Hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dia duduk dekat dengan Nabi. Bahkan dalam hadis selanjutnya, dalam kalimat selanjutnya, paharup-paharup. Jadi Nabi kemudian hadapannya adalah laki-laki yang baru datang tadi. Jadi duduk dia di hadapan Nabi. Mun urangnya kata tamuan gitu cologog tuh Bu. Tahu cologog Bu? Naon bahasa Indonesia na cologog? Taruhlah gini ya, ada Pak RW, ada kepala desa, ada pejabat. Tiba-tiba datang seorang laki-laki, kek hareupeun Pak Kades mamana, tepunten-punten acan misalkan. Taitan ngaranna cologog. Naon? Teuing bahasa ini sana naon teh ngarti. Ya. Jadi dia duduk di hadapan Nabi Muhammad SAW. Lanjut. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, dan tayu jadi disebut cologogna teh Bu, nempelkeun kedua lututnya bakating ku deukeut calikna sareng Kanjeng Nabi ke kedua lutut Nabi. Jadi tuur jeung tuur teh nempel Bu. Cologog teh Bu. Ibu sok naik angkot teh. Mun ibu naik angkot pahareup-hareup
Kan sepadu tuur meureunnya. Gitu. Jadi lamun ibu tiba-tiba naik angkot terus padu tuur jeung batur sarua jeung. Salam. Anteu nya punya. Da eta mah kapaksa naik angkot. Ieu mah tiba-tiba dijuk hareupeun Nabi tuluy tuur jeung tuur teh paantel gitu. Kedua lutut Nabi dengan kedua lutut orang itu nempel. Nah, lanjut bagaimana? Wa doa kafaihi ala fahidaihi, dan menempelkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Kumaha cimbu. Gitu. Calik pahareup-hareup padu tuur menempelkan kedua telapak tangannya di atas lututnya, kakinya. Sekarang bayangkan ku ibu-ibu. Waqala, dan orang itu bertanya kepada Nabi, ya Muhammad, wahai Muhammad, akhbirni anil Islam. Sampaikan kepada kami tentang Islam. Apa itu Islam? Jadi orang itu bertanya kepada Rasulullah SAW tentang Islam. Cing naon anu disebut Islam teh wahai Muhammad? Jelma eta. Faqala Rasulullah SAW, maka Rasulullah menjawab, ya. Al-Islamu, bahwa Islam itu antashhada alla ilaha illallah, bersaksi bahwa tiada Tuhan, tiada ilah selain Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan aku ini adalah Muhammad utusan Allah. Hiji tanya diwalar ku Nabi bahwa yang disebut Islam itu antashhada alla ilaha illallah, bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan aku ini Muhammad utusan Allah. Lajeng watuqimus shalah, dan mendirikan salat. Ayeuna abdi bertanya ke ibu, nu leres mendirikan melaksanakan. Non bu, nu leres mendirikan atau melaksanakan? Mendirikan, melaksanakan. Da di urang mah lolobana kitu bu. Nya melaksanakan sholat. Tapi nu salarosna mah nyaeta mendirikan sholat. Dan kalimat nage watuqimus shalah, tina asal kecapna nyaeta koma. Nah, nyerat aya nama. Koma yakumu. Jadi bukan melaksanakan kalau menurut arti yang sebenarnya dari bahasanya, ya, tetapi mendirikan. Nah, ayeuna pertanyaan berikutnya, Ibu, apa bedanya antara melaksanakan dengan mendirikan? Non bedana Bu. Aya nu tiasa kenging door press di Bu RW. Ayo Bu, kenging riweuh tah di Bu RW. Sok, naon bedana melaksanakan dan mendirikan? Mangga. Aduh, mangga. Kalau melaksanakan mungkin sekedar melakukan. Kalau mendirikan melakukan sesuai dengan aturan. Benar gitu. Ulah nggak mungkin Bu, dari ajaran Islam pasti. Aya deh Bu, nu tiasa deui. Nu langkung ieu. Bu, kieu tah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Tapi enak cicing wae. Ieu na ka mana kitu nya. Ta eta mendirikan melaksanakan. Melaksanakan. Terus saya mendirikan kumaha? Sesuai rukun sholat.
Apa eta ge sesuai Allahu Akbar. Beda jeung anu salatna begitu Allahu Akbar ti mimiti niat lah. Kan kadang-kadang urang mah sok ningali kieu bunya. Tilawang teh. Duduk nepi ka dieu teh Allahu Akbar. Ayat begitu. Tiba-tiba datang ke sap langsung Allahu Akbar. Niat henteu Bu kira-kira? Niat henteu. Cek ibu. Niatnya di rumah, sholatnya di masjid. Terus kemana? Datangna ke masjid oge dina waktuna sholat itu sudah merupakan niat. Ah gitu nyebutnya. Jadi tidak salah kalau misalnya sampai di sini langsung Allahu Akbar. Itu jadi masalah. Ulah disebutkan iraha usolina. Yang berhenti sepanjangnya usoli pada maghrib salah satu kata ya Allahu Akbar. Bisa jadi pan gitu nyebutnya. Nah, ini jadi jangan seudon heula gitu tah. Kan wae model kita itu jadi masalah, ya. Jadi waktu qimus sholatan kumaha? Yaitu sholatnya yang benar-benar. Satu sesuai dengan syariat, kedua khusyuk. Yang punya jadi itu asal sholatna teh. Ketiga memenuhi rukun-rukun sholatnya. Nya kaditu nama dibarengan ku sunah-sunahna gitu. Selain rukun kan ada sunahnya juga. Dan rukun pun ada Bu macam-macam dalam sholat itu. Tidak hanya rukun takbir mengangkat kedua tangan kemudian baca Fatihah kemudian ruku sujud dan lain sebagainya. Bukan hanya itu. Ada rukun qauliyah. Rukun qauliyah mah kudu diucapkan nyata maca surat Al-Fatihah minimal cenah kedengaran oleh telinga sendiri. Ya Bu ya. Ain rukunna teh kudu tidak perlu diucapkan, artinya dalam hati pun bisa jadi. Pamana maca tasbih, maca iftitah. Karena itu masuknya lebih kepada sunnah. Ya Bu ya. Jadi tidak ada penekanan harus diucapkan. Nah, dalam mendirikan sholat. Jadi kalau hanya sekedar Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah misalkan ya, atau karena sholat berjamaah geus kumaha imam bacaan nama urang mangiluan we. Teu babacaan ge teu nanaon cenah. Kumaha imam aya nu tanggung jawab imam. Nah, itu mah baru melaksanakan, Bu. Baru melaksanakan. Berpahala tuh. Kita melaksanakan sholat seperti itu berpahala tuh. Hari pahala mau urusan Allah yang punya. Cuma ya angan-angan kita atau keinginan kita bahwa apapun yang kita laksanakan itu berpahala asalkan ikhlas. Yang kedua ya, yang kedua kita dapat pahalanya berjamaah Bu. Tina berjamaah nah insya Allah. Ku datang nage ke masjid ngiring berjamaah, insya Allah itu berpahala. Sabaraha derajat? 27 derajat. Tibatan sholat sorangan pan gitu. Nah, itu baru waktu qimas sholat, mendirikan sholat. Ingat Ibu ya, ulang ngalaksanakeun sholat. Ibu bade naon? Abdi bade mendirikan sholat. Udah sesuai dengan ayatnya. Kayak sih Bu ngomongnya cuma mendirikan menang ti mana eta ti Pak Ustad kamari berarti teu barho mun gitu dalam mun barho mah pasti ngajawabna mau melaksanakan sholat. Pajeng Bu intermeso eta mah nepi ka mana tadi waktu qimas shalah waktu tiaz zakah dan menunaikan zakat, mengeluarkan sebagian dari harta kita untuk dizakatkan. Ya. Watasumu Ramadan dan berpuasa di bulan Ramadan. Kenapa puasa-puasa yang lain tidak disebutkan dalam hadis ini? Ingat Bu, satu-satunya puasa yang diwajibkan adalah puasa Ramadan. Yang lainnya ada nanti
sebab-sebabnya sehingga puasa jadi wajib, Bu. Dan selain puasa Ramadan sunnah masuknya, tetapi dari sunnah itu ada yang naik derajatnya menjadi wajib. Kenapa? Nadar. Lamun caroge abdi naik pangkat, gajinya naik jadi 50 juta sebulan, abdi badai puasa seminggu. Nah itu kan janji, Bu. Nazar. Hari janji kudu ditepati. Jadi wajib kena. Lamun tidak dilaksanakan dosa kita. Karena sudah janji. Kan janji mah hutang, Bu. Ada hutang kudu dibayar. Kunaon dibayarna? Ya aku janji eta melaksanakan janjinya ya. Mata kok pula sok loba teh janji, Bu. Lihatlah burung merpati. Tinggal burung japati tidak pernah ingkar janji, Bu. Karena memang tidak pernah berjanji. Ada jeung jelema, oh janji ka ditu, janji ka dieu. Buktina mana? Nah ini ya. Ulah loba teh janji, Bu. Lanjut, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Dan ibadah haji bagi yang mampu di perjalanannya. Nah, ya. Kalau kita simpulkan ya dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah dalam hadis ini yang kita sebut dengan rukun Islam. Rukun Islam itu kan ada 5. 1, syahadat. 2, sholat. 3, zakat. 4, puasa. 5, ibadah haji. Ini haji, Bu. Ibadah haji. Bisa salah. Gagal fokus. Ibadah haji, Bu. Nah, itu ya. Tapi di hadis lain, nanti kita ketemu dengan hadis arba'in yang keberapa ya? Ketiga atau ke hadis selanjutnya. Itu ada, Bu, keterangan yang menyebutkan bunyal Islamu ala khamsin. Islam itu didirikan dengan 5 perkara. Nuka hiji sarua syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nuka 2 wa iqamus shalah wa itauz zakah. Nah, yang keempatnya wahijjul baiti. Terus nu kalimana karek masaumu Ramadan. Nah, dina hadis berikutnya nanti kita ketemu. Jadi dari 2 hadis ini ada perbedaan susunan ya, tapi jangan dipermasalahkan. Oh, yang penting 5-5-nya ada. Mau di hadis yang kedua, mau di hadis yang berikutnya sama isinya. Hanya susunannya aja yang berbeda. Ya. Nanti kita pelajari lebih lanjut kenapa sampai berbeda seperti itu. Kemudian nepi ke mana tadi? Kemudian orang tadi yang ngajak ngobrol, yang bertanya kepada Nabi, dia berkata, sodakta, benar kamu. Etah tamu nyamun urang mah ya colobogna. Geus nanya itu dijawab ku Nabi, terus ngomong deui, benar kamu. Gitu ya. Sodakta, benar kamu. Ya mun urang mah nya kata tamuan model gitu. Bingung menanggapinya orang seperti itu ya, Bu ya. Ya jelema teh naon kahayangna. Ongko nanya tapi manehna sorangan anu ngabenerkeun gitu tah. Yo gawe pisan itu. Oke, kita lanjut. Wajib lahu yas'aluhu wa yusaddaquhu. Kemudian maka dia bertanya lagi kepada Nabi untuk pertanyaan yang kedua. Dia bertanya, fa akhbirni anil iman. Coba sampaikan kepada aku apa itu iman. Kan tadi mah ditanya teh Islam, aina iman nu kaduanya. Lalu Rasulullah SAW menjawab, antuk minabillah, yaitu percaya
kepada Allah, antu'mina billah. Ijita. Wa malaikatihi, dan kepada malaikatnya. Wa kutubihi, dan kepada kitabnya. Wa rusulihi, rasulnya. Wal yaumil akhir, dan hari akhir. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarihi, dan iman kepada terakhir qadar, takdir. Qadar teh ketentuan, nya takdir. Baik takdir yang baik maupun takdir yang buruk. Nah, lalu orang itu berkata lagi, qala shadaqta, kamu benar. Nah, kemudian orang itu bertanya lagi. Si orang itu bertanya lagi, fa akhbirni anil ihsan. Kabarkanlah kepadaku, sampaikanlah kepadaku apa itu ihsan. Tilu kali penanyanya ke Nabi. Ibu ditaruh segitu, sabar mal bu. Tapi katilu kali. Tergantungnya punya sahan nanya. Nah ini ya, orang itu bertanya, fa akhbirni anil ihsan, sampaikanlah kepadaku apa itu ihsan. Qala, Rasulullah berkata, bersabda, anta'budallahu, apa bu? Anta'budallahu, ihsan itu adalah engkau beribadah kepada Allah. Ka'annaka tarahu, seolah-olah atau seakan-akan engkau melihatnya. Wa illam takun tarahu, jika engkau tidak melihatnya, fa innahu yaraka, maka dia melihat engkau. Dia itu siapa? Allah. Jadi itu disebut ihsan teh nyaeta urang ibadah ke Allah seolah-olah orang ningali ibadah orang sorangan, tapi lamun orang teu tiasa ningali orang keur salat atau keur ibadah seolah-olah Allah ningali ka urang. Jadi ieu bu maksudna ibu pami nuju salat lah, nuju salat gitunya, nuju salat. Suka merasa bahwa saya ini sedang sholat atau tidak, atau ngan saukur memenuhi kewajiban saja, menggugurkan kewajiban saja. Daradan, kadang-kadang pan orang masuk terpengaruh oleh hal-hal yang lain ya bu ya. Baheula mah aya ikatan cinta. Baheula. Ayeuna mah naon bu? Oh, drakor ayeuna mah. Padahal geus adan. Atau kadang-kadang kan kita mah kayak nungguan iklan. Nyambunya. Jadi bukannya begitu adan buru-buru siap-siap. Kacai. Buka WA. Kayak heula kagok. Ngajawab WA, ngajawab bisnis. Ngajawab naon we, muka YouTube searching lain adan teh salat urang mah kalah ka nu lain-lain kan gitu ya. Nah ini berarti kita belum merasa bahwa ketika kita salat itu merasa bahwa dirinya sedang salat, karena ingat yang lain-lain dulu. Darna salat nu tadi teh ngan saukur melaksanakan sholat, hanya memenuhi kewajiban saja, menggugurkan kewajiban saja. Setelah selesai itu, ya sudah, kita terbebas dari kewajiban. Nah itu namanya baru melaksanakan. Ibunya, ibu isana jam berapa? Jam 10? Jam 12? Abdi mah bade sakalian we engke jeung tahajud. Mun ingat, lamun hudang gitu nya.
Ini kabablasan nepi ka subuh. Jadi sana acan tahajud henteu. Subuh oge kaberangan. Nah, kita mah baru melaksanakan. Jadi hanya menggugurkan kewajiban saja. Padahal yang namanya kita beribadah itu seolah-olah kita melihat sendiri bahwa kita ini betul sedang ibadah. Nah, ini yang dimaksudkan dengan ihsan tadi. Jadi ketika kita melakukan sesuatu, kita merasa bahwa kita ini sedang melakukan. Jadi bukan hanya fisik saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah itu fisik tuh. Tapi nu bener mah salat teh lain fisik na unggul. Jeung jiwana, jeung kolbuna. Nah salat teh kitu. Urang mah Allahu Akbar, ieu na ka mana? Ieu ka mana? Kitu nya punya. Allahu Akbar. Oh, duit teh handapeun bantal. Poho tadi mah. Keluar deui nu kitu tah. Nyambutnya. Sering begitu? Sering. Jadi sholat itu dijadikan alat untuk mencari sesuatu yang hilang seharian. Nangan kunci sapa poe. Oh, di mana leungitna eta begitu dar magrib salat Allahu Akbar inget kunci tadi dinya. Itu baru sebatas melaksanakan. Tapi kalau mendirikan pohok segalana inget karena sholatna itu Bu. Teinget ka ditu, teinget ka dia, teinget nanaon nu penting mau inget karena sholat. Eta mendirikan sholat. Lamun orang teh sadar bahwa kita ini sedang melakukan ibadah, kita yakin bahwa Allah melihat, Allah tahu kita sedang melaksanakan ibadah. Nah, ya nama orang gabungkan dua nana. Jadi orang sadar bahwa kita ini sedang melaksanakan ibadah dan Allah juga melihat kita. Jadi seolah-olah kita yakin bahwa Allah telah melihat kita. Tuh, punya. Eta nu kadang-kadang sok teinget teh gitu Bu. Pamun keur salat ingatan nu lain-lain. Boro-boro inget Allah tadi gitu mah. Ingat ka dirina gue henteu. Laras teh Bu. Sok Allahu Akbar ieu na ka mana? Ieu mah baceo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil tapi ieu na mah ka mana? Jadi jangankan ingat kepada Allah, jangankan merasa bahwa dia diperhatikan oleh Allah. Orang dirinya aja nggak keperhatikan ketika sedang beribadah. Kita orang rata-rata gitu umumnya Bu. Jadi hanya sebatas melaksanakan, bukan mendirikan. Ya. Dalam sholatnya benar mah, insya Allah mau gitu. Jadi kan dina contoh ya dina sholat kan aya nu disebut tumaninah, punya dina salat satu rukunnya itu ada tumaninah. Naon tumaninah teh Bu? Tumaninah. Anu nyebutkeun khusyuk, anu nyebutkeun ieu. Tumaninah itu berhenti sejenak. Mun urang mah istirahat sejenak. Sabaralila tumaninah teh. Yaitu sebatas kita membaca satu kali tasbih. Matak sholat teh lamun bisa mah Bu nya. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ulah gitu. Non sawana. Coba Ibu baca tasbih satu kali aja. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kan lumayan rada lagi teh. Komo mun 3 kali. Ayeuna cungkal. Di mana tumaninah? Rusuh. Aya bahan aki-aki mah maborolo utah beres salat diajak. Mabok salatnya. Enggak ada salat gitu atau rusuh. Padahal disuruh tumaninah teh berhenti sejenak, minimal 1 kali baca tasbih. Eta sepanjang itu teh kita berhenti dulu. Jangan wah udah capek orang gitu. Tamun aya imam nu kitu protes ku ibu-ibu. Tatawa tinggalkeun baralik ku ibu-ibu mah. Daripada sholat jeung imam model gitu capek mendingan di imah. Nah, kalau sudah gitu kan bahaya Bu ya.
Jadi lamun aya imam model gitu protes ku ibu. Ulah gancang teuing. Ari gancang teuing diprotes, lila teuing. Sadua. Jadi cek imam teh mending nu mana? Eta lieur makmum teh. Lila teuing diprotes, gancang teuing diprotes. Cek makmum teh, imam yang sedang-sedang saja. Itu engke menyerajinya punya. Nah, kurang lajengkeun Bu. Nepi ka mana tadi? Fa innakum yarqa. Qala fa akhbirni anis sa'ah. Nganyade eta si lalaki teh. Sampaikanlah kepada aku iraha poe kiamat teh. Duh, eta nu ditanyakeun teh Bu berat. Ibu lamun ku abdi ditaros, Bu, iraha poe kiamat. Jawabannya kumaha, Bu? Paling kan begitu, Ibu. Ngomong ana. Naon artina wang-wang teh? Hah? Oh, mung Allah terang, Bu. Da urang mah terangnya. Ibu terang kiamat henteu? Apa entos dipasit terang dah? Oh, nah eta. Waktu wungkul keterang teh. Ari poe kiamat mah terang pasti ya, karena suatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Cuma kan kita hanya diberikan pengetahuan sedikit Bu tentang kiamat dari tanda-tandanya saja. Abdi kadang-kadang sok maca dina ieu Bu, dina YouTube-nya loba anu ngabejakeun. Kiamat sudah dekat, kiamat sudah dekat. Dengan munculnya tanda ini, munculnya tanda ini. Nih atuh cik teh nyanyahoanannya. Singat hari masalah kiamat mau ulah dibacakeun dina ieu nya, ulah ditembongkeun dina YouTube lah. Tah, fa akhbirni anis sa'ah. Iraha poe kiamat teh cenah. Beritahukan tentang kiamat, kapan kejadiannya. Qala Rasulullah menjawab, mas'ulu anha bi'alami minas sa'il. Cek Nabi, yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Maksudnya kumaha cek? Yang ditanya tidak lebih tahu dari yang bertanya. Kira-kira kumaha Bu? Eta ya. Saya bertanya kepada ibu-ibu, Bu, iraha poe kiamat? Cek ibu ngajawab, Bapak langkung apa tibatan Nabi. Yang ditanya tidak lebih tahu dari yang bertanya. Kulantaran ibu terang, ilmuna terang, penjelasanana, jadi ibu ngejawabnya gitu. Anu ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Jadi ibu ngerasa teu apal. Bapak langkung apal, manggalnya nggakeun ta eta. Ya, maksudnya gitu. Rasulullah ketika ditanya tentang kiamat, dan Rasulullah mah teu apal iraha kiamat. Jadi Rasulullah ngejawabnya gitu. Yang ditanya tidak lebih tahu, bukan lebih tahu, tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Taya nu nanya teh saha sebenarnya. Ta eta nu perlu ditalungtiknya. Nah, buat nanyakeun hari kiamat ka Rasulullah. Emang yang menentukan kiamat itu Rasulullah kan enggak. Itu yang Bu ya. Luar biasa ya pertanyaan anak. Jero pisan. Qala fa akhbirni an amaratiha. Nah, dia berkata lagi, beritahukan aku tentang tanda-tandanya, tanda-tanda kiamat maksudnya Bu. Qala anta lidal amatu rabbataha wa antara hufatal uratal alata. Qala anta lidal amatu.
Rasulullah menjawab, jika seorang hamba, ya, seorang hamba, antalida amatu robataha, jika seorang hamba melahirkan tuannya, karena sebuah, seorang hamba melahirkan tuannya, ya orang lajengkeun heula, wa antarul hufatal uratal alata, dan jika engkau melihat seorang bertelanjang kaki dan dada, ya, kemana tadi teh? Anatari asai yatatawaluna fil bunyan. Oh ya. Kemudian berlomba-lomba meninggikan bangunannya, ya. Karena itu bunyan itu kalinya tah. Jadi kieu Bu, maksud tina kalimat tadi teh kieu. Salah sawios ciri-ciri kiamat teh cenah hiji lamun seorang hamba melahirkan tuannya. Kabayang tuh ku Ibu, maksudnya naon? Jadi begini. Zaman kiwari, Bu, zaman kiwari, zaman sekarang ya, sudah banyak orang tua, entah itu ibunya, entah itu bapaknya, yang punya anak, yang justru anaknya itu berperilaku lebih dari orang tuanya. Dan harus diperlakukan lebih dari orang tuanya. Kartos Bu, Ibu pernah ngajajabkeun murang kali ka sakola naik motor dibonceng ku Ibu? Hiji. Nah. Ibu pernah lamun budak aya kahoyong terus ditedunan ku Ibu. Nah, dua. Nah, itu sebagian dari ciri-ciri bahwa seorang hamba itu sudah melahirkan tuannya. Nu harus nama perilaku anak itu jangan sampai melebihi apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Ya. Dan orang tua jangan sampai merasa direndahkan oleh perilaku anak. Kan kadang-kadang orang mah loba ngelehan. Nyambunya ke budak teh loba ngelehan. Ari anak mah alatan teh naon Bu? Ceurik. Jadi alat Bu, ceurik. Gogoakan. Geus daripada gandeng. Ikeun. Kan gitu nyambunya. Beberapa waktu yang lalu ketika saya menyampaikan tentang pola asuh parenting di sini pada waktu jihad kalau tidak salah, itu sebenarnya harus ada tayangan Bu, film. Ya sayangnya nggak bisa di share ya, nggak bisa ditayangkan. Itu dalam film itu ada anak yang bertanya kepada bapaknya, minta tolong sesuatu, minta diajarin ini, minta diajarin itu, tapi apa yang terjadi karena kesibukan bapaknya, akhirnya anak berewek HP. Kamu searching aja. Nanya ke indungna. Sarwa, Bu, tolong ini. Udah, ini aja. Itu sebenarnya sudah sesuatu yang di luar batas, ya Bu ya. Komo ayo dah lamun ngahaja budak minta HP, bari gogoleran, bari ceurik, ku ibu ditedunan. Terus daripada gandeng tatangga kegandengan, ada yang begitu Bu. Budak cerik lolongseran, hayang naon gitu, ditedunan ku ibu daripada budak cerik, ngamuk. Padahal sang ngamuk-ngamukna budak mau nepi ka piring terbang Bu. Aya nu kitu, budak ngambek, piring dialung-alungkeun. Bahaya. Eta mah aya ge ibu lamun ngambek ka bapana. Piring terbang. Itu nyambungnya. Samek-amekna budak moal nepi ka kitu Bu.
pada akhirnya dia akan diam juga. Ngan peda orang masuk ngarasa dah hirup orang bertatangga. Kalau mau imah pada deket-deket pak rerempet gitu. Lamun budak cerik pasti kadang dia. Akhirnya daripada budak bukuakan kadang ke batur isin ngagandengan batur nggak usah di tedunan. Ini salah satu indikasi bahwa sudah terjadi, Bu. Ya, sudah terjadi. Seorang hamba melahirkan tuannya. Jadi apapun yang diinginkan oleh anak selalu dipenuhi oleh orang tuanya. Teuing itu dipenuhi dengan sukarela, teuing kapaksa, teuing naon. Pokoknya begitu. Ibu sukarela, ikhlas, Bu. Mereka budak daripada budak kogoakan misal. Ikhlas tuh, Bu. Boro-boro. Kapaksa dah. Lamun ikhlas semua gitu. Mua lamun ikhlas mah tidak akan ditunggu sampai anak kogoakan sampai meh budak gitu. Gitu. Ya, Bu ya. Ini terjadi di kita. Kemudian yang kedua cirinya yaitu tahun tadi Bu, hilap deh Abi. Menggembalakan tahun tadi teh kalimat teh. Jika engkau melihat seorang bertelanjang kaki dan dada, rada-rada samar kayak abdi ditinggali lagunya. Kemudian penggembala domba, kemudian berlomba-lomba meninggikan bangunan. Tata anu terakhir nunggu nutos katingali ku urang nya. Sudahkah terjadi bahwa orang berlomba-lomba meninggikan bangunan? Sudah terjadi ya, Bu ya? Di Bu, jalan jembatan anu naik teh. Panorama. Berapa tingkat itu, Bu? Di Payunan Pasar Gede Bage hotel seberat tingkat keluar. Mau di Jatinangor mah, Bu. Nah, orang berlomba-lomba, Bu. Paluhur-luhur. Eta nu aya di urang ngungkul, canu di luar negeri. Contoh membaca ke orang di YouTube punya Dubai. Bikin bangunan bertingkat. Nepi ka seberatus meter. Itu kan sudah terjadi di kita, Bu. Ya, sudah terjadi. Nah, ini adalah bagian dari ciri-ciri akan datangnya kiamat atau hari sudah mulai berakhir. Manjing ka asar. Nah, sakedeung deui maghrib. Mun tos maghrib wassalam. Selesai. Aina geus rek maghrib jadi wassalam. Nah, geus rek maghrib ayeuna, Bu. Sakedeung deui maghribnya punya. Kemudian Rasulullah bertanya, tahukah engkau siapa yang bertanya? Lalu orang itu berlalu dan aku berdiam sebentar. Satu acan Rasulullah bertanya teh. Eta jalmi nu loba nanya tadi ka Rasulullah teh indit. Angkat weh. Nah, Umar dalam hal ini yang menyampaikan hadis ini kepada kita, dia terdiam. Dia ngomong naon-naon. Ya. Saatosna jalmi eta angkat teh cicing weh. Malah Rasulullah yang bertanya, tahukah engkau siapa orang yang bertanya tadi? Tahukah engkau siapa yang bertanya? Aku berkata, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Pacek Umar. Allah dan Rasulnya yang mengetahui. Jadi Umar sorangan teh apa eta teh saha? Lalu dikasih tahu oleh Rasulullah, beliau bersabda, dialah Jibril yang datang kepada kalian bermaksud mengajarkan agama kalian. Malaikat, Bu. Paingan cologo. Wadianan gitu ka Rasul. Udah malaikat atuh. Lebih luhur tibatan Rasulnya.
Jadi ai malaikat mah emang diperintah oleh Allah untuk menyampaikan ajaran Islam. Hanya caranya yang bagus, Bu. Untuk ngajarkan yuk kudu kieu henteu. Malah malaikat melalui Rasulullah. Kenapa melalui Rasulullah? Ingat, kata Rasulullah itu kan artinya apa? Utusan Allah. Tugasnya apa Rasulullah? Menyampaikan ajaran Islam. Lamun harita malaikat Jibril ngomong langsung ke para sahabat nu aya didinya nu keur ngariung moal ka ieu lain teu arti moal ka udag naon sababna atuh beda tuh ilmunya juga ya, bahasanya juga beda, makanya disampaikan melalui Rasulullah. Tah carana kitu karek kaharti tah ya. Jadi malaikat bertanya itu sebenarnya dia ingin menyampaikan ajaran dari Allah hanya melalui Rasulullah. Rasulullah didengarkan oleh para sahabat. Jadi ente nunjuk langsung kieu, Bu. Pana urang mah salat, puasa. Anu urang bari curug ngacir gitu. Menyuruh teh juga mengajarkeun ka budak. Sok Ibu. Kemarin nuju corona, Ibu disibukkeun ku daringnya punya. Kumaha Bu ngajarkeun ka barudak. Anu jadi guru mah gaduh pengalaman. Tapi orang tua yang tidak pernah jadi guru, heug disuruh ngajarkeun ka budak, nah iya yang jadi masalah. Terus Bu, yang basicnya guru, dia punya pengalaman cara menangani anak teh seperti apa. Tapi begitu orang tua yang tidak pernah jadi guru disuruh ngajar harita da daring teh Bu, sapopoe kudu ngajar budak, acan ngakel, acan nyango, acan kukumbah, acan ngepel, nyapu dan lain sebagainya. Kumaha Bu? Eta. Haruh. Seueur laporan ka sakola. Pak Ustad, geuning ngajarkeun budak teh riweuh. Heueuh ibu mah hiji. Ari kuring mah yang hareupan budak sakitu lobana. Karasa tapan capena ngajarkeun budak teh. Mata kudu ngahargaan guru. Nyambnya hargai guru. Pepeurieun urang teh tara mere ka guru teh. Hayo sakalina mere teh naon Bu? Kritikan. Eta guru dihujat karunya Bu. Ya Allah. Bulan? Guru dicarekan gara-gara naon? Pak Ustad, lo barbating si tugasnya. Ada kumaha tuh. Ibu mah yang hareupan teh hiji. Ari kuring mah yang hareupan teh berpuluh-puluh. Ya. Lamun ibu stres yang hareupan hiji, komo guru. Stres da 40. Lan? Nya eta kumarge eta. Tah, jadi sebaiknya hargai ya. Hargai guru. Barokahna ilmu bade dugi ka murang kali, supaya dugi ka murang kali itu karena baik anaknya maupun orang tuanya hikmat kepada guru, baru barokah ilmu itu akan turun. Kumaha barokah ilmu nah matak barudak ayeuna mah babari warho Bu. Itu beda jeung ibuna. Nya punya sok ibu taros kamu orang kali ayeuna. Jang, diajar naon tadi teh? Aduh, Kak. Itu karena nggak ada barokahnya ilmunya, Bu. Teu barokah. Nah, lamun geus kitu, ibu teh kudu introspeksi diri. Naon sababna? Ieu budak teh teu ngarti-ngarti. Padahal geus diajarkeun sabaraha kali, geus dibere nyawa sabaraha kali, manya kudu urang deui, urang deui nu ngerjakeun tugas teh. Itu karena keberkahan ilmu tidak ada, tidak sampai kepada anak. Akibat apa? Sok we ayeuna mah introspeksi diri ibu-ibuna, orang tuanya, bukan ibu-ibu saja, bapak-bapaknya juga. Apa yang sudah dilakukan oleh orang tua kepada gurunya? Tah eta nu kudu ditaroskeun kana diri sendiri. Nah, jadi kana guru itu. Tina malaikat jadi kana guru.
Jadi ambek ya. Sana curhat yang punya. Sana curhat. Mengpeng we. Mengpeng aduh harapan yang orang tua gitu tah irah deui ya tuh abdi teh lah. Resep ari nyarekan orang tua teh Bu. Da bongana gitu orang tua tah sok ieu gitu nya ini asa aing gitu tah. Asa kumaha teh. Padahal disuruh ngajar hiji mah rarese teh. Nyari guru mah ngajar teh pan lobaan. Itu sekali ngajar teh bisa ngarupan teh aya 40 na dina sakelas teh. Kadang-kadang pindah kelas ka dia beda deui ieu na situasina. Ibu mah hiji nu disangareupan. Geus stresna luar biasa. Ah, ini ya. Jadi ya hitung-hitung iyalah orang bermuhasabah saja Bu ya. Introspeksi diri. Ya mudah-mudahan keberkahan ilmunya akan sampai gitu ya. Tah ibu-ibu, itu sajalah untuk sore hari ini dari hadis arba'in yang kedua tentang tentang Islam, iman dan ihsan. Jadi yang menyampaikan ilmu itu kepada para sahabat adalah malaikat Jibril melalui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Enggak, bila ayah nu bade ulah narosan Bu. Bila narosan. Ya. Oh, enggak. Sekarang doa sih. Mangga. Mohon. Tapi setengah jalankan sudah saya ngobrol sama osok tahajud kumaha ka Ustaz teh sawi ya. Ibu rawatib sunnah wajib. Ayo sunnah mah tadi laksanakan itu sawi. Mau jadi masalah, itu dosa. Tuh. Lamun wajibna ditinggalkan paetan dosa. Mohon. Enak ya Bu. Memang ada keutamaan Bu ya. Ada keutamaan ketika kita melaksanakan rawatib. Baik yang qobliyah maupun yang ba'diyah. Nah, salah satu di antara keutamaannya adalah bahwa salat sunnah rawatib itu akan menutupi kekurangan ketika kita melaksanakan sholat fardu, sholat wajib. Itu salah satu keutamaannya. Keutamaan yang lain tentunya akan menambah pahala di sisi Allah. Kan gitu. Nah, ayeuna rumaos henteu lamun orang ngelaksanakeun sholat wajib banyak kekurangan. Nyari rumaos masuk geura tutupan ku rawatib. Kecuali mun ibu yakin da urang masalah teh geus bener. Kan nepi ka ayeuna pancan puguh. Ibu aya ulama nu nyebatkeun kieu Bu. Tong boro urang teu maca Al-Fatihah sagemblengna kudu bener. Katinggalin tasdid we hiji ku. Tinggalin tasdid. Dina ngaoskeun surat Al-Fatihah. Berarti rusak Al-Fatihahna. Lamun rusak Al-Fatihah berarti sarwajeung teu sah, teu salat. Dan itu kan rukun kauli yang harus dilisankan. Itu mah harus, mau tidak mau harus. Mata lamun tinggalin Al-Fatihah, geus lapor. Teu salat. Tong boro katinggalin Fatihah hiji we tanda dari bagian dari surat Al-Fatihah yang tidak terbaca oleh kita. Itu mengakibatkan tidak sah baca Al-Fatihahnya. Lamun Al-Fatihahna geus teu sah, kumaha salatna? Nah, ini kan sebenarnya kalau kita mau merasionalkan itu asup akal oke. Tong boro Al-Fatihah nu sagemblengna kurang teu dibaca, satu aja dari bagian Al-Fatihah itu tidak terbaca oleh kita. Misalkan kieu. Dina kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya itu kan ada tasdid, Bu. Iya. Nah, ini dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kan berarti sudah menghilangkan tasdid.
Tasdid itu bagian dari tanda di dalam surat Al-Fatihah yang harus kita baca. Bu, luar biasa. Jadi orang yakin tuh sholat orang benar. Asa teh yakin ya punya kadinya mah. Rumah sakit orang mah sholat lagi. Tong boro bener Al-Fatihah. Matak daripada ibu sholatnya lira mendingan berjamaah jeung caroge. Lamun carogena teu ka masjid. Lamun teu ka masjid berjamaah sareng caroge. Puguh berjamaah mah 27 derajat. Nya mun aya kesalahanna ditanggung berdua. Atuh. Ieu gara-gara bapakna kuring jadi asup neraka cenah. Nah, cek bapakna teh naon gara-gara saya. Pan baheula salat bener Al-Fatihah. Nah, tuh Bu, nih kacidat-cidat teh mata sina dialajar deui gitu. Buah bapakna, ibuna sok dialajar deui. Tahsin tah ayeuna mah aya Bu tahsin jadwalna tiap dinten naon tah. Tuh. Nya tahsin. Tah lamun ibu-ibu mah bareng sareng Ustazah Lilih nya tahsinna. Tah mun bapak-bapakna sareng Ustaz Jidan tah. Tiap malam naon di dieu malam Ahad mah. Sok diajar tahsin. Meungpeung nya supaya leres bacaan minimal Al-Fatihah we lah urang main mah. Da eta bacaan wajibna Bu. Minimal Al-Fatihah. Ke nu lain-lainna mah da sunah. Lain pedah nu sunah teu diabaikan henteu. Anger kudu dibaca sarua. Tah Ibu ayeuna contoh kieu. Bu. Ibu lamun calik di antara dua sujud pada saat duduk iftiros, apa yang Ibu baca? Terus? Eta teh mun teu salama ya 8, Bu. Robbighfirli warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wadini wa'afini wa 8 kudu dibaca ku urang. Ayeuna lamun diukna sakedeung nepi teu 8 ieu. Allahu Akbar. Tiba-tiba sujud nepi teu 8. Dalamun urang maca gancang oge, Robbighfirli warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wadini wa'afini wa'fani. Ada jeda waktu, Bu. Lumayan. Nah, abdi mah sok kadang bingung, Bu. Duduk iftiros karek urang ge karek dicengkat, imam geus sujud deui. Jadi maca etana kumaha gitu tah. Bingung. Nih. Jadi meskipun itu bacaan sunnah tapi tetap kita harus memperhatikan, Bu, ya. Bukan diabaikan. Tapi ada yang lebih wajib yaitu baca Al-Fatihah. Jantan rawatib. Ya Bu ya, rawatib kalau memang kita merasa belum yakin bahwa sholat kita itu benar, nah kita tutupi dengan rawatib. Tambah. Jadi aya nu bolong-bolong nadina sholat wajib kita itu ditambal dengan rawatib. Terus sok wae hubung-hubung kan nyalir. Minimal kita dapat pahala sholat sunnah, ya itu. Tapi data ya Bu dina non hikmah nanya hikmah sholat tahajud bisa menambah kekurangan sholat. Paling tidak kita mengambil dari sisi pahalanya, Bu. Menambah pahala di sisi Allah. Isi orang teh masih merasa kurang dalam sholat wajibnya. Nah kita coba dari sholat sunnahnya. Sholat sunnah manaon we. Ente rawatib bungkul. Bade tahajud bade teu jadi masalah Bu, ente rawatib terus tahajud teu jadi masalah. Tapi ada etikanya, ada adab-adabna gitu. Lamun tos sholat Isya tuluy rawatib, tuluy tidur, tuluy bangun heula mah tidur langsung tahajud. Bangun heula tuh. Kecai wudu nembe salat. Udah kesare tahajud kumaha Ibu. Aduh. Bisaan sih Ibu salat bari sare. Gitu Bu nya. Sakitu we lah. Mudah-mudahan sing aya manfaat napikeun urang sadayana.
atau kirang langkung nganyunkeun dihapunten mangga urang sami-sami ngadoa ka Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhurina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina sabbi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu sakitun kapiatur hatur nuhun kana paratosanana hapunten bila aya hal-hal anu teu merenah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.